tulime siis täna Rae järve äärde. Tegelikult juba kolmas koht, kuhu me üritame täna ligi pääseda. Et hommikul käisime ühe joe ääres proovimas. Särge ja vimba ei saanud midagi. Kedagi polnud, siis proovisime ühe järve äärde minna. Ei pääsenud ligi kuskilt, me pole ennem seal järve ääres kunagi käinud. Et ei teadnud, aga ja nüüd teame, et sinna ei saanud ja siis tulime siia mis ta nüüd oli? Rae järve äärde, jah. Ja ega siin ka joppas, et saime selle platsi siin, et ega siin mingi rahvas käib kogu aeg mööda, et kõik inimesed on metsas jälle, et ja, aga midagi. Söödame sisse ja siis hakkame särge püüdma või mida siit tuleb. Siin on siis meil see koht, kus me hakkame püüdma. Et mõtlesime, et söödame siia poole sisse kuskile. Siia rahu kõrvale siia ette. Ja vaatame, mis tulema hakkab. Praegune seis on siis see, et koiva sai ühe pihikse särje siit, aga keegi ei jõudnud kaameraga ja ei hakanud pärast ka näitama, et tonkahanged on ka sees ussiga. Et siin seda ühte keegi võttis. Mingi kõlin käis, aga midagi otsa ei jäänud. Ja vaglaga siis koiva ühe sai kätte ja paar korda on veel võtnud tal ainult, mitte kellegil teisel. Korgionge söödaks on meil siis ja vaga. Kala ei võta. Ei tea, mis jama on. Aga sõnaga teeme tule ülesse. Me ehitame oma launni koos launoga. Et meil siin pakud reas. Lööme väiksemaks ja teeme midagi huvitavat süüa omale. Mida ta siis siin teeb? No, kui kala ei tule, siis teeme tule ülesse ja teeme süüa vahepeal. Võibolla hiljem hakkab tulema, võibolla viskame teist sorti sööta, siis äkki see sööt ei meeldinud nendele särgedele siin. Ma ostsin esimest korda seda sööta. Tundus, et sükkane kahtlane oli küll see sööt, kala sööt. Ise küll ei sööks seda. Miks siis särg peaks sööma? Emme teeb ka seal. Meil on need puud siin suhteliselt niisked jälle nagu RMK aladel kombeks, et loodusliku asjaga hakatame kuuse oksaga siis ja ma teen siin pilpaid juurde, et hästi peeneks, et siis nende märgade jälle mingisugune tormimurdno siia toodud, et see toores värk peaaegu, et teeme peenemaks, siis läheb paremini põlema. 9, ei ma ei tea. Jah. Me oleme tegelikult ainult 30 kilometrit sellest Kariste järvest, kus meil alati hästi kala tuleb, aga me tahtsime nii uusi kohti ka vaadata jälle ja kui kala ei tule, aga nüüd on hilja juba sinna minna, sellepärast, et täna on nädala vahetus ja nagu siin näha juba, see korona hulluses on kõik metsas, midagi muud ju teha ei ole siin neil enam. Karantiini ajal ja siis seal on tõenäoliselt need kalakohad juba kõik kinni, kus me eelmiselt korrad käisime. Eelmiselt korrad me käisime nädal sees. Ega siis oli tahteid sinna, nii et me ei hakka isegi üritama sinna praegu. Me peame leppima sellega, mis meil siin on selle kohaga. Emme, usi. Emme, ma ei tea, mis asjus on, et siin on aukiga. Hakkame siis süüa tegema. Läheb jah. Looduslik kraam alla, sest see koha peal oli siin väga niiske ja siis... Aga ehk need kuuseoksad kuivatavad need üli peeneks tehtud pilpad ehk ikkagist ära ja... Saame oma tule käima. Tuul aitab kaasa. Nii, panime siis siia enne supipadisele.
Läksid puud käima küll, kõige hullemat polnud, sai siin midagi ette ka valmistatud veel nendest kändudest, pakkudest, halgudest, sai vähemalt väiksemaks lõhutud. Seal on ka, ei tea kas siit näha on, politsei tuli siia kohale vist mingisuguseid suuremaid kogunemisi laiele ajama, sellepärast et seal teisel pool oli mingi suurem punt, me nüüd ei tea, kas keegi matkajates siin kaebas ära, et seal mingi kolm autotäit rahvast on või mis toimub. Aga igal juhul seal nad peatuvad pikevalt vist mingid tuttavad, kelle juures nad seal seisavad. Rauna, mis juhtus? Aga mis sa? Ofen! Mingi näed? Äike selline. Ja mille? No, lihtsalt! Mis konks otsas oli? No, kaks vakla. Aga lihtsalt, ma ei tea, kork ei läinud vee alla, no ma vaatas midagi toimu. Lihtsalt tõssin, tahtsin vaadata, miks kala ei tule ja oli kotsas. No võt. Ja oli... Suurem jah kui eelmine. Mis värk see on need ahvenatega? Siin kõik vakla võtavad. No mis päris korralik. No natuke parem lihtsalt. Jälle vakla peale või? Jah. No näe. Peabki sinna püüdsma minema. See ahven on lollakas siin, kui nad vakla sööb. Miks ta ussi võtas? No võt. Peabki sinna minema. No püüa siis siit, jah. See on hea kokk tundub. No tule näite. Kõige suurem särg. Päris ilus, jah? No võt siis, Raun on teane kalamees, jah? Raun on teane kõige rohkem saanud kala. Aga sa ei ütku, kes on? Kes sai? Kes sai? Eda? Kes sai kõige esane? Seda. Jääve. Päris suur, jah? Ja vaata, kõhtu on paks. Ja innad sai maljad siis, aga innad sai on nüüd üldsegi saanud, ju. Aga innad sa sai ka ühe väikse kala. Jah. Ja aga see on kõige suurem tänane. See on kõige suurem tänane. Näida, kuidas sa siis tsumpa nüüd. Kõhtu on paks seal. Laps. Nii. Mis see on? Nüüd paneme puu peale. Särje. Kas see on nüüd kõige suurem või? See on samane kui eelmine emmel oli. Äkki on suuremki. No ei tea, võibolla sutsun. Särg võtab meil täna ikkagi suht kehvasti. Mitte nii nagu seal karistel või nii kui me oleks oodanud. Aga kuna Rauna siin paar ahvenet sai juba vaglaga. Siin on juhtunud palju väiksid maime. Aga meil pole millegi ka neid maime püüda, siis me teeme kiire sellise improvisatsioon maimu mõrra jälle ja vaatame, kuidas see asi meil siin täna toidab. Ehk saame väiksed maimud kätte ja saame siis neist teha sellised ahvena õmbed. Sellest pudelist teeme siis mõrra, nii kui ikka ta käib. Kindlasti kõik teavad juba. Nii, tagur pidi, nii kui mõrrad ikka. Ja natuke raskus sisse ja kala sööta ja vaatame edasi, kui mul on see ette valmistatud rohkem, mis meil siis saab. Selline siis. Natukene see liiva põhja pandud, et vee alla vajuks. Paneme sutsu kala sööta sisse ka. Ja vaatame siis, kas toob meile midagi. Nüüd see parv nagu liigub siin aeg ajalt niimoodi. Kogu aeg teda siin ei ole seda parv, aga niimoodi käib siin niimoodi, tiirleb siin vahepeal ümber. Ma vaatan, kas praegu paistab.
peab kuskile kõlkuma ta panema lihtsalt ja ootama, millal nad tulevad jälle. Lasen vett täis. Ja jätame siia rippuma niimoodi. Ja mingi raskuse külge. Nad suht pinna peal need maimud, et teeme niimoodi, et nii. Jah. Nii, mis sa siis said? Selja või? Jah. Olja, tjande! Nii, tule lähemme. Telki ka näha, kõik on vaatis. No nii, käib siis pesa üles panema. Selles telgis pole ammu maganud, eelmine aasta me põhiliselt magasime oma selles uues tippitelgis, et see vana raive sai siin täna natuke lapitud ka, see on meil juba nii vana telk, noh, põhimõtteliselt ei olegi nii vana telk, see on see rimikampaania telk, aga enamik inimesi lihtsalt ei käi nii tihti telkimas kui meie. Ja sellepärast me oleme ta nii raipeks ära juba kulutanud, et tuleb vist see suvi uus telk osta. Vaatame midagi. Meil siin on, meil tuli Prantsusmaalt mingisugune kiri. Konto kinnitamise kiri, mingisugune PIN koodi kiri, et meil on nüüd reklaamid peal. Natuke aega olnud juba videodel ja esimesed 70 eurot on nüüd täis. Ja selle kulutame siis näiteks uue telgi peale. 70-ga saab telgi küll. Ei ole vaja mingit hullu kallist värki. No, see Rimi kampaane telks oli vist mingi 50 või palju ta oli, midagi niimoodi. Aga see on päris mitu head aastat kõva vatti näinud ja on vastu pidanud küll. Nii et ei ole ta läda midagi. Firma ei ole nüüd ka kõige hullem, mis ta oli see high-tech või. Ja seljakott on mul sama ja mis ma kasutan kalal käimistel. Nii et tegelikult jah, pole midagi. Paneme kanaliga teenitud raha uue varustuse alla hakkama ja aga mis seal ikka, nüüd lähme jälle välja vaatame. Vahepeal on kala ka tulnud, me pole kõike filminud, aga mingid särge hakkas siin tiksuma ikka vahepeal. Ei tea, kas ilm muutus või mis muutus, aga noh, seal mõned tulid ja tundub, et Rauno just sai ka midagi seal. Mis said? Särje sai. Noot. Siin on ka matkarada, et homme läheme sellele matkarajale ka. Et poisid olid päris püsiksed, kui me siin esimest korda käisime. See oli vist sama aasta. Sama aasta ka kevadel, aga meie hakkasime sügisel või nii tegema kõne. Jah, samal aastal vist oli jah, kui me siin esimest korda käisime, saime 4 särge siit. Ja nüüd teeme selle matkaraja siis filmi peale ka, et see sinna suunda jääb.
kus ma filmin praegu ja aga seda homme hommikul juba, et praegu on meil siin mingi paar tundi, kaks tundi kuskil ja valget aega ja siis poeme siia telki ära, aga homme vaatame siis, kuidas veel kala tuleb ja ma arvan, siin täna midagi kala palju ei tule enam, näed, tilgub mingit sellest väikest särge, läheb kõik voblaks, aga homme vaatab, äkki võtab kala paremini ja äkki õnnestub neid maimusid kätte saada, mingit suuremat ahvenat ja matkarajale läheme kindlasti nii või noh, aga eks seda näeb juba homme, käigu pealt mõtleme, mis homme saab. Paneme siin vorstikesed süttekohale küpsema ja väikest õhtusööki. Ei, hommik on siis, tuleme vaatame korra õnged üle, kas on midagi külge jäänud öösega või ei ole. Ära on söödud. Puhtaks söödud, jah. Okei, pane see maha, vaatame teise. No, raskem vä. Ka puhtaks söödud. No ja, ootame siis üle käsikad. Nii. Pole midagi küljes. Ja üks kork on küll kadunud ju. Või ei ole, ai siin sodi vahel, ka pole midagi küljes. Noh, ei jää töösega midagi siin külge. Ega midagi, lähme teeme kiired kohvid ja asjad ja mingi aeg lähme siis sinna matkarajale ka vaatama. Ma siin tegin tule ülesse, teeme kohvi ja hommikusööki kohe. Et koiva ja poisid kohe ronisid kalale sinna ja tundub, et midagi said ka seal. Paar särgi või midagi, aga meil siin iliõhtul jäi natukene vorsti järgi, mis me siin grillisime, et siia paneme vee peale, siis laseme selle vee keema ja siis läheb see kiir kartulipuder peale, et see nii kaua kuni need seal püüavad, ma teen selle asja valmis siin. No, tuli midagi. Kaks särge. Võtab, aga ei jää üldse otsi millegi pärast. No siis sööme ära, käime kiirelt matkarajal ära, ennem kui suured rahvamassid siia peale tulevad jälle, et kell on siin vähe, kell pole veel vist. 9 vaatame kohe. Kell on 8.21, et 9 saame liikuma rajale, siis saame rahulikult ära käia selles. Pühab päev kõik magavad siin on. Läheb siis puder peale. Saputame siis ei lähe nüüd tükki ja siis läheb kõik ära.
Nii. Nii, ja siis tulimegi nüüd selle matkaraja peale. Siin näitab jah, mis kalasi siin sees on. Ja. Ja siin ma leidsin ühe kilja. Ja varsakabi. Kui varsakabi õitseb, siis hakkab augi tulema. Aga jah, siin tuleb mingisugune oja või kraav siia sisse. Järve. Mis linnud siin siis on, jah? Seda vist eelmine kord ei olnud, kui me siin käisime või? Oli või? Päris suur jurakas siin ära mädan endalt. Nüüd me jõuame kuskile vaatetorni siis. Kuidas sa tülesi saab? Redel on ära võetud või? Tähendab, ei saa. Ei tea miks. Ei paista küll ohtlik. Kõik on nagu ühes tükis. Aga vaata sinna alla. Kuhu on ära? See ei ole, see on betoon posti peal. Jõudsimegi vist matkaraja lõppu, siit enam edasi ei lähe. Silt näitas siin seal, et see torni poole. Aga siin on jah sõike äge. Äge juga veel, mini juga. Siit vist enam vähem see alguse saab kuskilt see paisjärv tundub. Ja. Siin mingi kalatrepp ka, me tulime nüüd see teisele poole järve vaatama. Ja siin on siis see miskisugune koht, kus see vesi veel otse alla paneb siit. Õudne raid. Teisel pool lähme alla vaatama, see tuleb siit välja. See vesi.
ja siin saavad siis kokku need kaks. Üks see kalatrepi versioon ja teine siis see, mis seal alla sadas. Muidu see matkarada oli suht igav siin. Kui olen nagu midagi eriti vaadata, see kalatrepi koht siin ongi võibolla kõige ägedam. Et paneme asju kokku siin, sest et kala tuleb vähe ja väikesed ja siis on veel nagu aega kodus grilli ka teha täna. Et me siia päris päevaks ei jää, et kell on siin mingi 11:30 praegu ja et hommikune matkatiir tehtud ja kõik nähtud ja paneme varsti kodu minema. Noh, selline saaks siis. Ei oska öelda praegu kaalu. Kodus kaalu mõra, siis paneme videos selle kaalu. Et midagi ikka tuli. Ma näen ühte veel. Aga mitte väga palju. Aga mis seal ikka siis? Selleks korraks jälle kõik. Näeme jälle järgmises. Tšau. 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 Tšau.